Yabantwana se ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yowethu yabona uXola Nqola noFadel Adams mna into endicebisayo mabaveske banikwe iringi bankulane and ke ngoku impempe yobu referee kwe mna yabona ureferee ibe ndim because ngisecaleni likaXola mna ureferee bendim bentase ureferee bendim ningayenzi lo mistake yokwenza omnye umuntu ureferee ibe ndim mamelani bantase makudanyaze eclass makudanyaze. So izolo ke ebusuku I was catching up on ad hoc committee yabo. So kulento ke ngoku ye ad hoc committee kube khole interaction between honorable Nqola no honorable Adams yabo. So ke ngoku uyabuza honorable Nqola into nokubana okay uthi lo muntu lo wagxothelwa into nokubana elahle umpu wakhe womsebenzi yabo. So into endifuna uyiunderstand aba wagxothelwa ulahla umpu wakhe womsebenzi okanye wagxothelwa into nokubana after elahle umpu wakhe womsebenzi kwawakho izitori azikhukayo like ezingekho straight waba kanti ke ngoku uyagxothwa ugxothelwe ntoni kanye lo muntu utsho umbuzo ka honorable Nqola hayi lo unecrack nanku ke lo unecrack esithi hayi bizaya nozombuza lonto uyibuzayo kwathi. So Xola is trying to now say ba mfethu awukwazi kaloku ukuthi makubizwe abanye abantu kodwa nguwe owenza isityholo and nguwe iwitness apha. Yey yaqhushumba lanto yaqhushumba i-high school dropout bantase. After eqhushumbile ukhe wabona lanto honorable Nqola ebengcangcazela bantase ngabona lanto yoba you want to crash out but at the same time you know you can't crash out because number 1 you are on TV, number 2 wayalwa wena wayesuthwini wayalwa. You understand? Number 3 unedecorum because ufundile. So you crashing out against umuntu high school dropout iza kunceda ngantoni lonto. You understand? So awazibamba bantase but ndabe ndibona ba njengoba uzibambile mina ngathi ndimxhwithe ngaske ndimxhwithe uAdams yo uyageza la Adams bantase niyayibona ke lanto yoba isikolo sinendawo yaso. Isikolo sinendawo yaso. Isikolo siyakufundisa ba endaweni ezikanje nekuziphathe kanje because naku ngoku Adams yes useparlamente yes yonke lento ayicinga fansi ba ucinga fansi ba achievile kwathini but akakwazi uziphatha ngokweparlamente because kaloku grade 8 ulapha engqondweni akafikanga kula season yoba umuntu aphume ephepheni azibe ngumuntu wonke obupasile akafikanga pha kwesasigaba and xa ungafikanga abantu asekwesasigaba kuyacaca whether wena uzawuthi hayi ndi successful kwathini but zikhona indawo ongakwazi uzingena because awunasikolo yaqonda zikhona indawo and akukho late yoba uhambe esikolweni uthi ucaba uzaba yi-MP engenayo no grade 12 uyi-MP engenayo no grade 12 gquba proud into nokubana I'm a high school dropout ilonto izingixelela nje ba awukwazi uziphatha because umdala kanje useparlamente ukutheni ngenayo grade 12 thani ngenayo okanye I'm crashing out maybe now I'm crashing out but I do not understand that it's